Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 23 nyi, shiˉ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 32. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui internet teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hot issue mehˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, AI tehꞈ k'oˆ ve, artificial intelligence tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ te tawˆ taˍ ve application teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi puiˉ ve te g'a ve hk'e le hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo keu taˍ ve pa taw, na nyi piˇ-a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ g'a ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ-ehˍ tcuh g'a ve, aˉ suhˉ nyi Covid hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'e htaˇ k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh te-a le k'o, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw to laˬ leh bon maˍ maˇ g'a ve pa taw, robot sehˆ yoˬ naˉ neˬ le caꞈ, chaw caꞈ te-a ve awˬ hk'aw lo AI chi ve htaꞈ keu piˇ taˍ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ tcuh leh bon kanˉ te ve hk'a gaˬ kaꞈ te taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo keu piˇ taˍ ve chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'a shuˍ-ehˍ te keu piˇ taˍ ve pa taw, hk'a peu-eˬ shiˍ ve, ngaˬ hui shiˍ ve aꞈ kehˉ yawˇ shiˍ ve, ngaˬ hui na g'a ve aꞈ kehˉ yawˇ na g'a ve, yawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hoꞈ ha hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ na nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yaw hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˆ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Ngaˬ awˬ to tiˉ k'o chi ve htaꞈ ngaˬ maˇ yehˇ nyi jaw sheˍ ve pa taw, awˬ to maˇ yehˇ jaw sheˍ, shu yehˇ ve htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ leh k'awꞈ yehˇ puiˉ law k'o, teˇ ceuˬ k'awꞈ na nyi piˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ le tehꞈ na nyi piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca kawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ htaꞈ na nyi piˇ k'o, yawˇ chaw maˇ kawˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ceh yawˇ htaꞈ keu piˇ-a ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve ceh yawˇ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, ca taw Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw k'o, AI ca na nyi tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi-a k'o lehˬ, chi AI aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ awˬ to kaꞈ hk'a biˇ biˇ maˇ na g'a sheˍ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui IT htaꞈ hk'a lehˬ g'aꞈ ca chehˇ ve, g'aꞈ henˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, artificial intelligence k'oˆ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ kehˉ, uˉ nawˬ nehˆ awˬ pawˆ te keu-a leh chaw yaˇ hk'a shuˍ te g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o hk'a dehꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ htaꞈ maˇ na nyi kaꞈ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ leh naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Russia leh Ukraine bawˆ daꞈ ve aꞈ nyi leh, a ciˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ, miˬguiˬ luˬ e la paˇ neˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la paˇ neˇ mehˍ k'oˆ leh, k'oˆ paˍ k'oˆ maˍ paˍ maˍ, chi hk'e ve a k'awꞈ g'aꞈ na leh te chehˇ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve hk'e le. 100 k'awˇ ngaˇ chi hiˉ hk'awꞈ hk'e ve awˬ htaˇ America mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo engineer hpehꞈ ve le, Harold Camping tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ hk'a leh, chi hk'e le ve bon hkawˇ tiˉ maˍ ve naˆ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ meh maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ ve. 1985 hk'awꞈ May ha pa 21 nyi gaˬ k'o, miˬguiˬ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ teˇ k'o paw sha k'ai-oˬ naˉ, yawˇ a shu tanˇ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hkawˇ ve htaꞈ na leh kawˆ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ chaw, May ha pa 21 nyi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yawˇ ve yaˇ A shaꞈ 11 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ leh 14 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ, awˬ leh meuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve ciˍ yaˍ ve chi hk'e ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh gaˇ ve pa taw, awˬ nyi chi ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ kaꞈ tiˇ pehˍ, yawˇ hk'aˇ tiˇ pehˍ taˍ ve kaꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ teˇ pawˆ maˇ hpehꞈ la g'a ve pa taw, 2021 hk'awꞈ, October 21 nyi k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ la. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ teˇ peˆ yaꞈ daꞈ ve, miˬ hiˆ ve, bawˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, maˇ hpehꞈ jaw ve hpehꞈ la ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la yoˬ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e ve ceh k'oˆ maˍ leh, chi hk'e ve ceh k'oˆ leh, awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ leh, Liꞈ hpu maˇ g'aw g'aweh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ hpawˇ cawˇ a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ law maˇ cawˇ. Awˬ hpawˇ lawˇ tiˉ k'o, miˬ hiˆ ve kaꞈ cawˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve cawˬ ve, maˇ hpehꞈ jaw ve hpehꞈ la ve, caꞈ kaꞈ chaw hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la ve k'awꞈ cawˬ la ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve k'awꞈ peh jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ la sheˍ g'uˇ suhˍ hpehꞈ hk'a hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw hpehꞈ poˬ ve leh yaꞈ la paˇ neˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ nyi tiˍ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ taˉ jaw ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ oˇ ve awˬ maˇ k'oˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, k'oˆ gaˇ ve naˉ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, 32 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ a ve, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve ceˇ. G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ piˇ ve aꞈ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw leh chi teˇ nyi oˇ teˇ nyi tehꞈ ca k'oˆ guiˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ maˇ heˆ heˆ k'oˆ chehˇ ve maˍ chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ awˬ aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ moˍ teˇ hkui yaꞈ la ve, shawˉ pawˍ yaꞈ la ve, hpaˍ nyi yaꞈ la ve a yiˇ maˇ uiˍ. A yiˇ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ le, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le, tcuh laˇ ve oˇ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le, shehˆ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, shaw taˍ-oˬ ceˇ. Hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ k'oˆ ve yoˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 34 te leh 37 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'ai ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ hk'aw tawˆ k'ai htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ chi aꞈ piˇ taˉ leh, yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ tawˇ piˇ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ leh naˍ, shehˍ k'aw keu htaˇ leh naˍ, g'aˇ hpfuhˇ bvuhˬ htaˇ leh naˍ, mvuhˇ shawˉ htaˇ leh naˍ, hk'aˬ htaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw shaw taˍ-oˬ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ teˇ co haˉ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shaw taˍ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve chi shaw taˍ-oˬ ve. Awˬ lawn k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai htaˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve, yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ tawˇ piˇ ve, yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te leh, yehˬ miˉ shaw paˍ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la naˍ, shehˍ hk'aw keu k'awꞈ la naˍ, g'aˇ hpu bvuhˬ htaˇ yaꞈ la naˍ, hk'aˬ htaˇ la naˍ, maˇ shiˍ. Hk'a dehꞈ nawˇ haˍ leh shaw haˍ tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi shehˍ k'aw keu k'awꞈ la tuˬ heˆ le. Shehˍ k'aw keu k'awꞈ la ve yoˬ. Mehˆ awˬ mvuhˇ htiˇ hpawˇ k'awꞈ la ve yoˬ. K'oˆ daꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ le. Awˬ lawn cawˬ ve chi, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve law. Chi ve htaꞈ Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 25, ka naˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, hkehˉ caˇ tuˬ ve chaw haˉ paˍ htaꞈ law ve kawˆ faiˇ tuˉ shehˍ ma yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ tuˉ leh yaꞈ k'aw peuˬ tuˬ ve, yaꞈ k'aw maˍ tuˬ ve pa taw, yawˇ hui ve kanˉ awˬ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ ve, kawˆ faiˇ hk'a dehꞈ gu shiˆ leh naˍ manˇ hk'a dehꞈ keu taˍ leh, hk'aˬ teˇ yanˇ laˬ k'o chi teˇ yanˇ tu g'a tuˬ hk'a dehꞈ gu law taˍ tuˬ loˍ ve, shaw taˍ k'oˆ chaw hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ leh shaw taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te te, maˇ gu hehnˇ hehnˇ te leh ngaˬ hui ca shaw taˍ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ cawˬ ve, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te chehˇ ve k'o, chi ve lehˬ hk'a dehꞈ gu law taˍ ve shaw taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, coˇ caˇ leh te tuˬ g'aꞈ loˍ ve yoˬ le. Coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ coˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ. Hk'e hk'aw haw leh oˉ poˍ baw baw leh te chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ shu htaꞈ te tcuh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ taˍ ve, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ taˍ ve cawˬ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi. Laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui laꞈ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 25:14, 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai htaˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hiˉ nyi hiˉ teˇ hiˉ piˇ taˍ ve awˬ lawn, laiˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ pawˆ kaˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hiˉ g'a paˍ ngaˬ hiˉ g'a tuˬ te ve, nyiˇ hiˉ g'a paˍ nyiˇ hiˉ g'a tuˬ te ve, chi pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ yawˬ g'a tuˬ ngaˬ g'a te tuˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la k'o, hk'a peu-eˬ g'a k'awꞈ aꞈ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-oˬ, taˇ ba-oˬ chehˇ. Awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ mehˍ, teꞈ chiˉ taˇ te loˬ mehˍ, jehˇ a mehˍ k'oˆ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la yoˬ mehˍ, ti mi taˇ te caˇ loˬ mehˍ k'oˆ leh ti mi hawˇ caˇ ve chaw. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la paˇ neˇ yoˬ mehˍ, yaˇ liꞈ taˇ henˇ tcuh loˬ mehˍ k'oˆ leh liꞈ maˇ henˇ ve chaw. Chi hk'e te tuˬ maˇ heˆ ngaˬ hui awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve hk'aˬ htaˇ yaꞈ la ve a yiˇ maˇ uiˍ. Aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma piˇ a laˇ le G'uiˬsha. Nawˬ aꞈ piˇ a laˇ ve taˍ laˍ taˍ, nawˬ aꞈ piˇ a laˇ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw-e nawˬ tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ chi hk'e te peuˬ. Ngaˬ lawˇ kiˍ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ ngaˬ hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ te ve, co ha hk'aˬ nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ pa taw co ha hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a peuˬ, hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ, shu htaꞈ daꞈ ve kanˉ hk'aˬ nyiˇ maˬ ngaˬ te piˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ a ve, teˇ g'aˇ te g'a ve, teˇ g'aˇ maˇ te g'a le. Teˇ g'aˇ te ve kanˉ teˇ g'aˇ g'a g'a ca shoꞈ shaꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. A shu yawˇ te g'a ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te leh gu law chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ te g'a ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ-oˆ. G'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ ma teˇ ma lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ law yuˬ law haꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, I jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw, naˬ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve, chaw yaˇ ga piˇ tuˬ, g'a ga piˇ-a tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi awˬ Yeˍsuˆ ve awˬ tan, Yeˍsuˆ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ chehˇ ve, nyi piˇ chehˇ ve, te piˇ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ ve taˇ te loˬ. Ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve, ga piˇ-a tuˬ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve hk'aˬ htaˆ hpehꞈ tuˬ ve a yiˇ maˇ uiˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, miˬ hiˆ ve, maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ a yiˇ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Aˬ htoꞈ ma tcuh taˉ laˇ ve le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Hk'a dehꞈ te chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ taˍ chehˇ-aw laˇ. Te tcuh laˇ ve kaꞈ maˇ te, maˇ kaꞈ maˇ coˇ caˇ. Yeˍsuˆ haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ taiˍ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ nyi teˇ nyi maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh law haꞈ ve k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ ceh k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e ve htaꞈ maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˇ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ awˬ nyi taˇ tiˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ taˍ k'o, G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ gaˬ la kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ leh nyi ma yeˬ chehˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ tehꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ lawn cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma beˬ leh hk'aˬ ma heˍ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh, ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nyi ma yeˬ ve hk'aw te g'a hpehꞈ tuˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ tanˬ leh, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ suhˍ iˉ coˇ caˇ leh bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve hk'a gaˬ teˇ nyi ma bon lawˬ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hkaˉ maˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui suhˉ cehˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo bon k'aw jaw te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ cehˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ piˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh hk'a chiˇ aꞈ ve tanˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ daꞈ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve co ha teꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, tcuh yaˇ cehˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ yehˇ piˇ ve hk'e, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Meuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ caˍ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. A puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha leh, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ chi miˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ, teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve awˬ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Sheˍ.